Ya'ahowu ono Niha. Da tafondrondrongo sambua gamaedola zatua, imane, "Si manö na oi fatötö ndra salaŵa, si manö na oi faondra ndra satua, lahedegö huhuo famaondra zöndra, lafaehagö daroma li fangehao döla." Na, ira talifusö ono Niha, amaedola andre ba wamaduhu'ö wa na mamaedo ma ato ndra satua sangila mame'e era'era si sökhi ba zi sambua-sambua angorahua, ba tola tamane alio tesöndra ma tekhamö hadia ia zi tobali ohitö dödö bakha ba zi sambua-sambua angorahua andrö. Ba si tara moroi ba da'ö, na duma-dumania na'i bakha ba zi sambua-sambua angorahua andrö, so zi no amaedola noro dödö, ma fatitisa, ma fa'udusa, ba tola alio te'ehaogö, tola alio te'atulö'ö, ba ifuli te'azökhi mangawuli. Na andrö ba gamaedola andre tekaoni ita, ena'ö böi ta'alimagösi gera'era si sökhi, ba wangehao ma ba wondrou'ö lala wa'auri si sökhi, he ba wobanuasa, ba he ba wongambatö, ba ba gorahua si no te'u'u ita zamösana. Ba tefaduhu'ö göi ba gamaedola andre wa moguna, so wahasara dödö ma fahasambua gera'era ba khö ndra satua si no mangokhögö era'era si sökhi, so wahasara dödö, so wahasambua zöndra, ya, ena'ö mu'oguna'ö kekuatan da'ö ba wondrorogö ba wangehao fahasahasara dödö bakha ba zi sambua-sambua angorahua. Si mane da'ö gamaedola, ya'ahowu.